"Al-mar'u ma'a man ahabba ilahi yaumal qiyamah." Nanti seseorang akan bersama orang-orang yang dia cintai pada hari kiamat. Kembali kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lafaz "Alhamdulillahirabbil alamin", yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, sudah mengabulkan permohonan kita. Allahumma ahyina bil imani wal islam. Ya Allah, hidupkanlah kami dalam keadaan beriman dan Islam. Kemudian, semoga Allah juga mengabulkan permohonan kita, yaitunya, "Wa amitna bil imani wal Islam." Setelah Engkau hidupkan kami dalam keadaan Islam dan beriman, tolonglah kami lagi, ya Allah, agar Engkau matikan kami dalam keadaan beriman dan Islam. Setelah itu, wahsyurna, kumpulkanlah kami juga ma'al imani wal Islam, bersama orang-orang yang beriman dan orang-orang yang Islam. Itulah nikmat yang kito rasokan pado malam hari kini dan berlanjut sampai akhir hayat awak hendaknya, yaitu Allah mangumpulkan awak basamo orang-orang yang Allah telah akui keimanan dan keislamannya. Inilah nikmat yang terbesar. Allah Ta'ala menanamkan ke dalam hati awak cinta. Jadi, masalahnyo masalah cinta. Masalah keterpautan hati. Allah sangkuikan hati awak kapado orang-orang beriman, orang-orang Islam, orang-orang yang berilmu. Ko modal dasar. Modal dasar adalah masalah hati. Suatu hari, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perkampungan Arab Badui dan para sahabat. Setelah lewat di situ, kemudian beliau dihadang oleh seorang laki-laki seraya bertanya dengan nada yang keras dan lantang. Nabi Muhammad sedang di atas kendaraan, kuda atau unta. Lalu seorang Arab Badui tadi batanyo, "Ya Muhammad, mata sa'ah? Kapan hari kiamat? Bilo kedatangan hari kiamat?" Mandanga suaronyo yang ndak biaso-biaso, kalau mangecek dengan Rasul ado adab, ado etikanya. Takah tu jo dengan urang tuo. Ndak buliah tinggi nada awak dengan nada urang tuo, nada Rasulullah. Kalau nada suaro urang gaek awak 60 ampernyo, awak mangecek harus musti 50 ka bawah, 60 ka bawah. Melunakkan lambung yang termasuk dalam Quran itu adalah malapiak saabih-abih lapiak, marandah saabih-abih randah apabila berhadapan dengan kaduo ibu bapak. Jan apo gunonyo ilmu yang kito tuntuik, ibadah yang kito jalani, a guno, ndak ado arti samo sakali. Bara kamalin awak dak mangaji. Apabilo nada mangecek di depan ragaik awak tinggi. Mako mandengar nada yang takah tu, sahabat naik pitam. "Hoi, Pak, ta'adab, berhadaplah engkau saketek. Tahu ndak engkau berbicara dengan siapa?" Inilah yang Rasulullah. Namun, seorang laki-laki tadi ndak begitu mengacuhkan kato sahabat. Dan Nabi Muhammad tenang, tenang wahai sahabat. Entah Abu Bakar, entah Umar, entah Utsman yang ikut wakatu itu. Nah, Nabi batanyo ka apak ko tadi, "Wahai apak, yang engkau tanyoan bilo datang hari kiamat? Ma ista'dadta fiha?" Engkau batanyo tentang kedatangan hari kiamat, emangnya apa amalan yang telah engkau persiapkan untuk itu? Kiamat itu lambek atau capek, inyo tetap akan datang. Ndak paralu ditanyo nah. Kiamat tabagi duo, sugra dan kubra. Kubra kiamat besar. Ndak nak basobok kiamat kubra tu dek awak. Nauzubillah, kok dapek ndak basobok doh kiamat kubra. Kiamat gadang. Sejahat-jahat untuang umat Nabi Muhammad adalah yang basobok dek nyo hari kiamat. Kalau Allah sayang kapado awak, manjalang itu tibolah angin yang segar dari daerah Yaman, angin nan lembut, sangaik lembut. Manjalang hari kiamat, angin tu datang, menyapu seluruh orang yang mengaku amantu billah, beriman kepada Allah, dan semua kita mati. Tinggallah yang menyaksikan kedahsyatan, kehebatan hari kiamat tu adalah orang-orang fasik, munafik, dan kafir. Namun hari kiamat sugra tantu akan menjemput kita, yaitunya kiamat kecil, yaitunya kematian. Al-maut. Makonyo, aksiru min zikri hazimil lazat. Mari kito perbanyak mengingat sesuatu yang menghapuskan segala kelezatan, segala kenikmatan, yaitunya mati. Bahkan di dalam solat pun, "Uzkuril mauti fi sholatika." Ingatlah kematian di dalam solatmu. Karena dengan mengingat kematian dalam solatmu akan menambah kekhusyukanmu. Memang diperintahkan, dan inti buah dari solat tu itulah. Buah dari sumbayang awak, yaitunya membiasokan menghadap kepada hari akhirat. Hiyal maut, artinyo kematian. Solat yang lai babuah adalah solat yang di dalamnyo ado mengingat kematian. Dan insya Allah, itu akan kito dalami, akan kito pelajari. Mudah-mudahan, insya Allah, Bapak dan Ibu sidang jemaah rahimakumullah, kembali awak kepada masalah urang batanyo tantang hari kiamat tadi. Jadi, kesimpulannyo, bilo kiamat kubra, bilo adonyo datangnyo kematian, ndak urusan awak. Urusan awak adolah, kata Rasulullah, a yang lah awak persiapkan, ma ista'dadta. A yang lah engkau persiapkan untuk itu. A jawab daripado urang nan batanyo tadi, ndak ado doh, ya Rasulullah. Ndak ado amal ibadah. Ndak. Kiamat lo nan batanyoan. Apakah engkau ahli saum? Engkau urang rajin puaso? Indak. Engkau urang yang rajin sadakah? Indak. Engkau haji yang mabrur? Indak. Engkau jihad fisabilillah? Indak. Engkau urang yang ahli zikir? Indak. Amalan ndak ado, hari kiamat lo batanyoan. Tu a lai nan engkau banggakan. Ndak ado amal ambo yang labiah manonjol lai, kato urang laki-laki tadi, selain saya cuma sayang dan cinta kepada engkau, ya Rasulullah. Jadi itu saja. Engkau ndak sayang kepada ambo. Cuma itu nyo. Amal den iyo kurang. Ibadah den manangangnyo. Puaso takah tu lah, ndak takah urang nan ado. Tatapi soal hati, ambo sayang ka engkau. Al ulama warasatul anbiya. Ndak ado nabi yang awak sayang lah. Baruntuang sahabat urang yang langsuang mancaliak wajahnyo, baruntuang. Langsuang mandanga kemerduan suaro Nabi. Alhamdulillah, baruntuangnyo. Awak ndak. Awak ndak doh. Balai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama tu pewarisnyo. Maka, sayangilah para ulama. Amal ibadah yang lain ndak ado amat yang manonjol, tapi modal sayang doang sinan kini. Alhamdulillah tu, modal tu. Ah, jawab Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahabba ilaihi yaumal qiyamah." Nanti seseorang akan bersama orang-orang yang dia cintai pada hari kiamat. Berarti, kalau Nabi masuak sarugo, paja nan batanyo ka dengkang tadi lampang masuak sarugo sagai. Ah, modal sayang ka Nabi, sayang ka ulama, itu se modal. Jadi, masalah sayang kan dianggap enteng. Dan hati-hati wak mamiliah idola dalam iduik wak. Kalau idola awak ka artis-artis yang ndak manutuik-nutuik aurat tu, yo, yang lain lah. Yo, basamo inyo awak nanti. Idola awak kawan samo babunjiang. Wak suko na jo inyo, inyo pabunjiang awak, yo lah. Jo inyo awak nanti. Narako lah awak nyondo, bahondo lah awak kin. Ko soal hati. Jadi, kesimpulannyo, hadir awak ka siko, tak lain dan tak bukan adolah jauah dituruik, ampia dijalang, ujan bapayuang, talam bapusuang, kok alia batungkek. Tibo awak ka siko, pai manjalang "Man zaral ulama faqad zarallah wa rasul." Sia urang yang berkunjung kepada ulama, acok pai ka ulama, acok mananyo batanyo kaji sagalo macam. Ha, faqad zarallah wa rasulah. Lah samo kedudukannyo awak berziarah kepada Allah dan kepada Rasul. Ingin kepada Allah, ingin kepada Rasul, cari se ulama. Cari se ulama. Dakek ulama. Duduak se samo ulama labiah rancak daripado salat sunat 100 rakaat. Subhanallah. Takah tu Allah melebihkan. Bajalan salenggang jo ulama 100 rakaat. Makan duo tigo suok jo ulama 100 rakaat. Dapek mancaliak muko ulama 100 rakaat. Apo lai manarimo kaji dari ulama bara ribu rakaat. Lah pernah awak sumbayang 100 rakaat? Manga awak, jalun pernah lah dah. 100 turuik-turuik takao deh. Duo rakaat sudah magarik ya, barek nasanyo. 100 baturuik-turuik. Kan cubo. Dia jamin dak tu nan sadang lah, cubo. Ah, duduak sajo siko ah. Caliak muko bundo ka. 100 rakaat. 100 rakaat. Bara pahalo di, itu soal pahalo. Tapi awak beribadah, tapi jan takarano pahalo. Iyo, awak marok pahalo. Harus. Syarat Islam ah. Sabar akan barang yang didatangkan Allah. Tamasuak beko, harap akan rahmat Allah. Terhadap ujan awak harus harok. Perasaan harok tu harus ado, kandak sombong awak. Harok akan rahmat Allah. Pahalo pun rahmat Allah. Iyo, awak harok. Tetapi jan karano pahalo awak itu saketek dibilah-bilah sajo tu. Pokoknyo agiah ndak agiah tu urusannyo lah. Oleh karano itu, manjalang, setelah salam ka kanan, "Assalamualaikum warahmatullah." Ah, nan kito mintak, mamintak duo nah. "Salam warahmatullah." Ah, mintak tolong lai tigo, duo nah. Ampek nah. Ah, kana-kana. "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah." Ya Allah, Allahumma inni, bahwa sungguahnyo wak den ko. Ko sumbayang tu kalau jaleh makna dek awak lamak sumbayang. Lah indak? Cangkuak tadi indak lakek, dia bakalapeh. Ma nan sumbayang masuak sarato takuik, di dalam sarato mambesarkan, kalua sarato malu. Tigo nan kito pakaian nah. Masuak ka sumbayang dia takuik tubuah. Gemetar sajo, manggigia. Baa kok manggigia? Ingat ndak awak berhadapan dengan Zat Yang Maha Besar waktu itu? Tapi ini biaso sonyo. Dek alun ado jo ilmu, ya. Biaso sonyo. Allahu Akbar. Biaso aja. Masuak takuik tumbuah sakali. Zat Yang Maha Besar, ah. Ndak main-main dah, pemilik sagalo alam lah. Dan lah sumbayang beko, membesarkan di sinan lai. Baa nan membesarkan, ndak cayak san. Bayar rukun kauli, zikri, fi'li, tigo rukun awak karajoan nah. Mangarajoannyo sarato takzim. Membesarkan, baa nan membesarkan? Istilahnyo dapen tukang mambuek rumah nan tigo tingkek, lah tibo di tingkek sampaliang ateh. Lah, maplester dindiang atau malatak batako dindiang. Elok-elok karajo ndak atau cayah-cayah sa. Salah perhitungan saketek, runtuah ka bawah. Katakolah nan membesarkan. Jadi, rukuaknyo elok-elok, apo nan membesarkan? Baa nan sabana maksimal rukuak, kaji dalam fikih. Baa nan data papan pungguang awak. Ngarang tinggi pamain ikua, kan? Ha, pamain ikua kateh. Nan kapalo jatuah nan ka bawah. Ah, kok ndak kapalo, kapalo mangga. Allahu Akbar. Tu buntuik kawan nan nampak. Iyo tampek sujuik dicaliak tu ah. Kok baduo sawan tu lai ikua kawan nan nampak. Sampai salam butuh ilmu. Apo yang membesarkan? Baa nan membesarkan, rancak-rancak buek eh. Dan kalua sarato malu. Lah kalua salam ka dilapiah ya, malu tumbuah. Baa malu? Malu atau takuik awak sumbayang awak jak di awal sampai akhia, kok indaknyo tarimo. Pangana lah kacau tadi. Macam-macam dah. Lai indak baa pulo sumbayang ni kan. Ya Allah, sajak dari takbir tadi lah ka salam lu kini ah. Iyo babagai-bagai nan takana, ya Allah. Malu tumbuah sudah nah. Barek untuak salam. Mamulai salam. Mandoa aja banyak-banyak sudah nah. Ya Allah, tarimo juo lah, ya Allah. Kah tu pandai dulunyo. Kecek pangurus tadi, ha? Samo jo urang maniti pamatang. Jatuah, naiak, jatuah, naiak. Kalau lai model tu, insya Allah salamaik tibo sabarang. Tapi kalau jatuah di rawang sawah, bakubang-kubang nyo nah. Iyo jatuah, sia nan ndak ka jatuah model awak kini eh. Kok makrifat model Imam Ali, sahabat Nabi tu, ah. Imam Ali tu kan kanai panah. Manancap panah ka badan baliau. Nyo helo dek sahabat kalua. Aduah, sakik. Anak panah piarik sakadang tu ah. Sakik. Tu balai, karamallahu wajhah, sahabat Nabi, Ali. Tunggu sabanta dulu. Manga kau? Ambo bauduak dulu. Siap ambo bauduak, ambo sumbayang. Setelah ambo takbir, baru engkau cabuik anak panah tadi, deh. Hanyo turuik je dek sahabat. Lah bauduak Ali tadi, kemudian, Allahu Akbar. Ah, kecek Imam Ali tadi, cek ka kawan. Elo, elo sini lah. Elo anak panahnyo, anak panah, kalau ndak salah, patah. Patah anak panah tadi tingga di dalam. Ah, tu lah bacabuik. Lah setelah salam, ah, kato Imam Ali, "Baa ndak jadi bacabuik anak panah di pungguang ambo, dek? Ndak jadi bakalua." Ndak jadi bakalua, baa namo? Rupo ndak taraso dek Imam Ali doh mangaluan anak panah. Begitu lezatnyo Imam Ali kalau lah sumbayang dengan Allah. Sampai yang khusyuk tu kan asik deh. Asiknyo dengan Allah, sampai-sampai anak panah bakalua ndak taraso. Awak manga anak panah, anak panah rangik sa. Yo bae pungguang kaki wak, bapijak jo kaki suok nah. Baso-so dek kata. Tah, tah, itulah makrifat urang di akhir zaman. Sumbayang je lah untuang mah. Sumbayang je lah mujua mah. Janlah makrifat ka Imam Ali tu bana. Pernah lai nyo uji dek Allah Taala Imam Ali tu. Kok iyolah hebat bana engkau sumbayang. Dek Rasulullah ndak lolos. Memang khusyuk bana sumbayang Imam Ali tu. Kalau masalah khusyuk, dia tu mangko kaji, namo, warih bajawek, pusako batarimo dek awak. Indak, bajanjang naiak, batanggo turun, batali dapek diirik, batampuak buliah dijin. Mangado silsilah-silsilah kaji, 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 sampai ka Imam Ali nah. Tarikat awak lah. Takah tulah Imam Ali bermakrifat. Dari Imam Ali tarus ka Rasulullah. Rasulullah sia lo guru lai? Jibril. Jadi kaji awak nan ditarimo dari guru-guru awak, ndak usah awak cameh. Lai ndak kaji-kaji dapek diapek, namo urang. Urang kini kan guru urang kan YouTube. Ha? Syekh YouTube. Syekh Google. Ha? Antah di ma sumber muaro kan ndak jaleh. Jadi kalau nan kaji awak ko, bajanjang naiak jo batanggo turun, batali buliah dipacik, batampuak dapek di. Ha, guru ko di ma dapek dinyo, guru tu lah. Guru tu di ma lah, guru tu lah, tu, tu. Apo nan silsilah namo? Bisa diakui sampai ka Syekh Burhanuddin. Baa nan Syekh Burhanuddin? Iyolah, kalau dibaco sejarah, kekeramatan beliau. Ayo ndak? Sampai ka guru awak kini. Jadi nan awak kini ko, ndak ado apo-apo nan sabananyo. Jan bangga awak dengan ilmu yang ado di awak. Ndak ado sacuil pun kalau ndak dek guru, saudara. Awak ndak ado ni. Arti awak kan? Kalau ndak dek guru, guru, guru. Dek tu kok si pangurus tadi, carilah tigo parkaro barokah daripado guru. Syafaat daripado Nabi, rahmat daripado urang lain, lai dapek barakah guru, otomatis dapek syafaat Nabi. Jan langsuang awak cok se listrik awak langsuang kan. Awak nan 200, nan 2000 tu ah. Ado ndak paralu guru dah, langsuang ka Rasulullah. Tu lah keceknyo. Bilo ka lah nyo soboknyo Nabi? Tu jak mabeh Nabi nyo, jak di guru. Jadi nan sabana-bana, gurulah nan partamo. Bilo awak sobok Nabi? Awak kan bangga nah, hadis Nabi, sunnah Nabi, iko Nabi. Takah bantuak pernah maota nyo jo Nabi. Guru sadoa tu. Carilah barakah guru. Tarmasuak takah ko, bah. Ko barakah guru. Batatiang salek muriah. Ha. Kain, camin. Ha. Mudah-mudahan bali tobah. Ha, ko camin. Ha. Ko kaco. Ko kain kapen. Ha. Takah ko urang dulu manuntut kaji, ha. Kain kapen. Putiah, ndak baragi. Takah ko lah ketulusan, keikhlasan hatinyo mangaji, ah. Ndak ado takarano dah, ndak ado tinta satiok lah dah, barasiah. Kalau manulih di ateh nan barasiah, nampak jaleh. Jadi manuntut ilmu tu yo jati nan ayo ko nan dibawo kamari, ah, kain putiah. Kalau lai barasiah, lakek nah. Nan nyo aja dek Angku Gindo, lakek nah, tasurek. Alih doh. Apo lu kok banyak lai, kah? Ha? Kok mati laki den, Angku Gindo? Kecek lah rumah. Kok mati ayah paja, kapan se lah Angku Gindo sakali ko kapan, ah? Takah ku pai mangaji dia. Ndak baliak pulang lah dah. Ha? "Man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillah hatta yarji'a." Kalua suami awak pai manuntut ilmu, suami awak di jalan Allah. Bilo nyo di jalan Allah, malakik baliak, lah baliak, ndak ado lah dah. Jikok matinyo fisabilillah, fisabilillah tu mati syahid, langsuang masuak sarugo nah. Langsuang masuak sarugo. Ah, itu mukonyo bali kapan dek nan rumah, ah. Nan rumah dia. Kapan se laki dah, Angku Gindo sakali, ya. Kok mati, dek mangaji, ya. Ah, apolah. Wah, hikmah ko. Ndak ado kusuik nan salasai dek. Ha? Nan kusuik barasiah salasai. Ado? Ah, yo sado nan kaji nan lah tapo tu, yo tajam bak pisau nah. Yo tajam dah. Dapek ciek, diaja ciek, dapek duo. Diaja duo, dapek tigo. Diaja tigo, ah, takah tu ah. Kaco. Ah, kaco yo kaco lah. Kaco nan pakai raso ndaknyo ah. Lah. Jan kaco lako. Kaco lako mah. Kalau dicaliak, ndak wajah awak nan nampak dah, urang nan di sabalah. Tapi kalau iko ko yo wajah awak nan nampak. Kok rancak awak yo rancak nampak nah. Kalau buruak yo buruak nampak nah. Lah duo. Ha. Takah tu bantuak duo nah. Ko kaco-kaco nan ndak pakai raso caliak. Sahinggo mancaliak wajah urang nan nampak, kesalahan urang nan jaleh. Ha? Kurang awak bara ko lah nan nampak lah nah. Kurang urang nan nampak. Cuma ngajinyo nah. Percuma. Banyak ah kaji awak, tapi ndak bagaleleran salidah ka. Habih sado kaji dia nah. Ha, tu kaco rasio, kaco nan pakai raso ka. Ayo kurang awak nan nampak lah, nampak. Ha? Eh, jan kaco takah ko ah. Eh, caliak, yo caliak, tapi salah urang nampak, salahnyo nampak je. Kok salah awak nampak dia mah. Yo penuh hikmah urang dulu ngaji dah. Ah, ko siriah salangkok lah. Manandoan adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Baik, lalu? Dah. Ado kurang sian tu? Ha? Sadakah mah lah. Boleh, apo nan paralu bana. Tantu yo dibalikin saruang guru gak salai. Nah tu. Ha, mulai mangaji, saruang gak salai, baju koko gak ciek. Yo ndak? Apo nan paralu nah. Tu Gindo lah mangecek tu barek, ya, lidah. Iko ndak abih itu dia ni. Lah deh. Ado mudah-mudahan, bak cek pangurus tadi, demi dapeknyo keberkahan, tentu dibaco doa kini yo tu, Kak. Ha, kemudian dari ambo, dia menyampaikan, mudah-mudahan ado manfaatnyo. Banyak yang harus kita sampaikan. Tentu wakatu awak gulai ayam lah basi lah dibinjang. Ha, kita baliakkan kepada pembawa acara tadi. Dari ambo banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.